Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 27 leh 32 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 27 leh 32 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ tawˆ k'ai leh Leˍviˆ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, tu leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ Leˍviˆ lehˬ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ te ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ maˇ yawˇ hui geh teˇ geh hpui lawˇ paˇ lo mui caˇ chehˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ ca beu ca hk'aiˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ, venˇbaˆ yaˇ hui geh hk'a geh hti caˇ hti dawˬ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw hui ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 2019 hk'awꞈ k'oˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 2026 hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve g'a sha jaˇ ve, nyi kaꞈ nyi sha jaˇ ve lawˬ chaw htaꞈ chehˇ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ taˉ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi aꞈ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le. Choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, စီမံကိန်း teˇ awˬ hk'aˇ teˇ gu chehˇ taˍ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, 2021 hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ to lehˬ, ponˬ laˬ ve 2019 hk'awꞈ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca taˉ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te biˇ taˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ peꞈ a ciˉ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˉ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi shu maˇ g'a shiˍ taˉ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ a suhˉ 2020 te leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ha nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, chi teˇ hpaˍ awˬ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ponˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ te biˇ taˉ ve pa taw leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ za peh daꞈ kehˬ ve kanˉ teˇ ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh dawˇ cheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, ngaˬ hui ve k'oˆ ve yaw ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ maˇ teꞈ biˇ taˍ ve pa taw leh, awˬ hk'aw awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ji k'ai tuˬ yoˬ, toˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'aw piˍ awˬ hk'aw lo k'ehˆ baˬ taˍ ve, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ te leh k'awꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ ve, htoꞈ ma pa taw leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ teh chehˇ ve G'uiˬsha leh, ngaˬ hui teˇ yanˇ le le hk'a htaˇ chi htaˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ hkehˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ha k'aˉ la chehˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ aꞈ te leh, tawˆ k'ai ve liꞈ aꞈ te leh, le, heh puiˉ hk'aw liꞈ bon maˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve taˇ heꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ law. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, daꞈ kehˬ ve awˬ bon awˬ ceh tiˉ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, nyi ma teˇ maˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon naꞈ piˇ leh daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve le, g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ tsuhˇ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ kehˬ ve miˬguiˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve ce. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, Noˉaꞈ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi k'awꞈ leuˆ yuˬ ve hk'e le, daꞈ kehˬ jaˇ ve to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ ceh teˇ ceh te leh awˬ hk'e haw lo k'awꞈ hk'aw keu leh miˬguiˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te taˍ ve k'oˆ g'a mawˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˉ k'awꞈ yuˬ leh daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha k'awꞈ toˇ taˍ ve ce. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve toˇ taˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve law Liꞈ hpu hk'aw lo. Lehˬ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Htawnˍ ma g'a mawˬ leh k'o, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi g'a daꞈ kehˬ ve ce. Lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te leh Moˉseˍ teˇ caˉ tehꞈ tawˇ yaw piˇ le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan leh ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, shinˉ nyi htaˇ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha piˇ ve awˬ pa awˬ e a yawˇ yaꞈ te, G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ ve awˬ nyi suhˉ awˬ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi suhˍ nyi teˇ nyi, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi k'oˆ leh g'a yawˆ yan ve k'oˆ ve, lehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ a te leh, lehˬ teˇ law peuˬ teˇ law G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ca k'oˆ kuiˬ, ca k'aoˍ kuiˬ, ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ca yaw piˇ tuˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ law. G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi daꞈ kehˬ jaˇ law. Chaw yaˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi sheˍ, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ hk'e, nyi hk'aˇ suh tuˬ tiˉ hpehꞈ ve ce. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi maˇ heˍ puiˉ. G'uiˬsha chi maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te law. G'uiˬsha chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ jo baˬ leh teˇ pawˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ ca k'a baˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ gu piˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ maˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve chaw lehˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ bon g'a piˇ chehˇ htaˇ, maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve law. Chaw hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw yaˇ chi G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha te hpanˍ leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha G'uiˬsha piˇ leh, G'uiˬsha chi Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve, G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve, Iˉshiˍ htaꞈ g'a shaˉ caˇ heuˆ ve teˇ nyi a te leh, chaw yaˇ chi venˇbaˆ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ maˇ hkiˇ-o ve, G'uiˬsha chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ gaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo k'ai maˇ haˉ-o ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ kuiˬ shiˍ a laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tiˉ te k'ai k'o maˇ hpehꞈ. Maˇ la peuˬ, hpuˇ la peuˬ, uiˍ la peuˬ, shiˍ la peuˬ, nyi mawˬ hk'aˇ teˇ k'ehˍ la peuˬ, shaˍ uiˍ la k'o shaˍ maˇ te, shaˍ maˇ la k'o shaˍ, venˇbaˆ maˇ la law. Le, venˇbaˆ maˇ la law. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw yaˇ geh lo, yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ haꞈ laˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ htawˇ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ cuˇ caˇ leh te yuˬ ponˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ maˇ jaˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi lu maˇ deˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ lawn dawˇ law kuiˬ chi, teˇ htaˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 31 te leh awˬ nu g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh lo teˇ geh ca chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ htawˇ chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ te leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve a shaꞈ 36 hpaˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ taˍ ve chaw chi hk'a biˇ cawˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve pa taw leh venˇbaˆ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ cawˬ jaˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ ve chaw hk'a biˇ, taˇ heꞈ awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ peˬ k'a pa k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 31 te leh 32 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn awˬ lonˉ ma teh gaˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ la ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon naꞈ piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ maˍ piˇ taˍ ve pa taw leh, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw yaˇ, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh daꞈ kehˬ taˍ law. Chaw k'aˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ la ve yoˬ ceˇ. Hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ guiˬ sheh laꞈ sheh k'awꞈ daꞈ la ve, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve, suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, po htoˇ g'awꞈ a leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chi taw taw kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh chi taw taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi uiˍ la daꞈ la chehˇ law k'oˆ ve, g'awˬ hpoˆ a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Teˇ chi pa taw leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'o k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ te leh awˬ suhˉ daꞈ kehˬ la ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ kaꞈ shehˆ lawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawˬ chi aˬ ma le k'o k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 25 te leh 34 hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'o k'o, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, awˬ suhˍ cawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le. Cawˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw laˇ taˍ le k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ceˇ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ceˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve a naˍ chi ve na-e la tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ gu ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ kaꞈ maˇ na-e la ve yaˇ miˇ ma 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ hpfuhˇ taˆ chehˇ ve a naˍ, a naˍ oˇ ve shaˍ teˇ shaˍ k'awꞈ jaˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ kaˇ ve, kaˇ ve pa taw chaw moˍ awˬ hk'aw te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve huˉ taˍ ve hk'awꞈ nawˉ lo hk'awꞈ nawˉ lo paˇ k'ai leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ meuˇ lo awˬ jaˍ meuˇ lo htawˇ piˇ-a ve ceˇ. Chaw moˍ beuˆ daꞈ chehˇ kaꞈ yawˇ beuˆ loꞈ-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ cawˬ leh hk'e aˉ poꞈ awˬ meuˇ ceh htawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ co haˉ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ la chehˇ ve a naˍ chi chehˇ sheˍ ve yoˬ k'o, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 30 te leh 34 awˬ leuˉ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ maˇ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ coˇ caˇ leh te ponˬ maˇ g'a ve 12 hk'awꞈ g'a yuˬ la ve a naˍ lonˉ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ maˇ tawˆ aˉ leh awˬ hk'e teˇ haˍ pa tiˉ maˇ heˆ, teˇ chi haˍ pa tiˉ maˇ heˆ, a naˍ lonˉ chi ve pfuhˇ leh shu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'ai haˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaˇ cawˬ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ k'ai leh teˇ co haˉ k'oˆ ve law le, laꞈ haˉ mvuhˇ na ve ceˇ leh 12 hk'awꞈ pfuhˇ la ve a naˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh 12 hk'awꞈ ve awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ taˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ehˉ 11 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. 10 g'aˇ. Teˇ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Chaw naˬ 10 g'aˇ, heˍ toꞈ kuiˉ a ve chaw naˬ 10 g'aˇ, vuiˇ kuiˬ lo te leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hui haꞈ yuˬ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, awˬ hkawˇ hehˉ chaweh te leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw naˬ oˇ ve 10 g'aˇ haꞈ yuˬ piˇ ve. Haꞈ yuˬ piˇ peuˬ leh aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, K'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to aꞈ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve hkiˬ tuˬ a naˬ chi teˇ co haˉ mehˉ k'ai ve ceˇ. Le, 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai leh awˬ hk'e aˬ ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw hk'e, 10 g'aˇ maˇ heˆ-oˬ law. 10 g'aˇ gu na piˇ kaꞈ ma te leh teˇ g'aˇ ceh teˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo boˆ taˍ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ gu na piˇ ve 10 g'aˇ maˇ heˆ laˇ. K'awˇ g'aˇ ceh tiˉ, k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le, teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ chi kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve Yuˇdaꞈ chaw 10, k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai peuˬ le. 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ gu na piˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ peuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a naˬ chi mehˉ-oˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ naꞈ htaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve, k'ai ve teˇ kaˬ le le lo hkiˬ tuˬ a naˬ chi ve yuˬ pfuhˇ tawˆ ve, shu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'ai haˉ, shu geh kaꞈ teˇ geh a shaꞈ maˇ te haˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ venˇbaˬ lo shu g'a tawˆ leh g'a chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ le, maˇ te caˇ g'a ve pa taw g'a lawˬ leh toˇ caˇ cawˇ toˇ ve hkiˬ tuˬ paˍ 10 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve 10 g'aˇ yoˬ. Lehˬ awˬ bon aꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh laˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ shu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Saˍkehˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e, shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve, awˬ hkawnˍ shaw ve awˬ hoˉ chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ. Awˬ lawn k'o, shu geh awˬ hkawnˍ shaw hpoˆ a ve maˇ jaˇ-oˬ law. Le, awˬ hkawnˍ shaw ve chaw nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ awˬ pon tiˉ yawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 27 te leh 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ htaˇ kaꞈ Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu a mawˬ le, Leˍviˆ chaw awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ mawˬ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve. Aˉ hk'aw k'oꞈ e leh awˬ hk'e leh maˇ te le, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve chi teˇ hkui Zaˍkehˇ hk'a yoˬ naˉ. Zaˍkehˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ shaˍ hpaˇ kaꞈ maˇ mvuh pa taw, yawˇ lehˬ hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ g'uiˇ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw hpawˇ lo nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Zaˍkehˇ-oˬ, haꞈ haꞈ yaꞈ laˬ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ laˬ tuˬ leh nawˬ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ k'oˆ ve, Saˍkehˇ chi ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo g'uiˇ yaꞈ la ve yoˬ ceˇ. G'uiˇ yaꞈ la ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ chiˇ veu leh yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ leh, le, k'oˆ pehˇ paˍ hk'ehˇ pehˇ paˍ laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ te leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ hk'aw lo kuˬ teh leh chi hk'e ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ shu awˬ hk'aw lo nyiˉ teˇ hpaˇ te ve chaw geh teˇ geh mui caˇ chehˇ ve le, laiˉ ceuˬ k'oˆ hk'aiˉ piˇ ve le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo htaꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve chi awˬ hk'e a shu awˬ pon laˬ ve le. Naˆ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ lawn chi, yaꞈ nyi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw hui ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve law. Le, chaw kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve, chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ, laꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Saˍhkehˇ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ htaꞈ yuˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ k'awꞈ pehˬ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ geh lo mawˇ jeˬ heˍ caˇ taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˇ pfuhˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, heˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ pfuhˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ uiˍ meh maˍ laˇ taˍ ve le naˍ, le maˇ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ k'o haiˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, shu shawˍ baˬ taˍ ve, shu maˇ nyi gaˇ ve, shu naˬ taweh k'oˆ hk'aiˉ piˇ ve, a laˬ, shu geh teˇ geh kaꞈ caˇ gaˇ kaꞈ maˇ caˇ, shu geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ gaˇ kaꞈ maˇ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'a ve hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 12 hk'awꞈ pfuhˇ taˆ taˍ ve a naˍ diˍ lonˉ chi teˇ cawˬ haˉ chehˇ sheˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ve mawˇ maˇ heˆ law, shu ve mawˇ a yuˬ teh ve law k'oˆ ve chi, venˇbaˆ shiˍ la ve Saˍhkehˇ. Chi ve chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chaw lehˬ chi lehˬ, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ pan hkanˍ suh tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh htaˇ Saˍhkehˇ hk'a shuˍ ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi, ngaˬ hui mawˇ maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi shu awˬ pon hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaꞈ teꞈ g'a chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh yaꞈ sheh htaˇ a naˍ diˍ lonˉ kuiˉ taˍ ve yaˇ miˇ ma hk'a shuˍ pfuhˇ taˆ maˇ g'a ve venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ leh, hk'awꞈ za peh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a naˍ diˍ lonˉ chi yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e lo k'oˆ chehˇ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh yaꞈ sheh htaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve pa taw leh maˇ faˇ aꞈ hkiˇ. Awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, a ma te le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon k'awꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu e chehˇ ve leh naˍ, le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo caˉ daꞈ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te teˇ hpaˍ shuˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'eun teˇ hpaˍ shuˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ to ma awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ lawˬ. Awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'a caˉ daꞈ piˇ ve, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ te htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve hk'a shuˍ, tcuhˉ nawꞈ ve a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ te k'o awˬ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la maˇ la tuˬ hk'e, a pehˉ meuˇ awˬ te htaꞈ awˬ cawˬ kaꞈ awˬ te awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ maˇ caˉ nawꞈ ve chaw lehˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la leh, nawˬ k'ai guˇ k'ai shu tawˆ baˬ leh a miˬ awˬ hk'aw lo a miˬ tuˉ baˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ a laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ to htaꞈ caˉ nawꞈ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ htaꞈ ma le k'o k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le mehˆ shiˍ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon G'uiˬsha gu teh laˇ ve le. Teˇ paˇ tiˇ piˇ laˇ ve mehˆ, nyiˇ paˇ nyiˇ paˇ G'uiˬsha chi cawˬ paˇ teˇ paˇ cawˬ paˇ teˇ paˇ piˇ a laˇ ve le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi a shu aꞈ nyi tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ nyi tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve taˇ heˍ ngaˬ hui nyi chehˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve aꞈ nyi k'o daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e ve nyi k'o maˇ daꞈ ve le. Le, shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ piˇ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi leh teˇ shawˍ teh puiˉ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi a leh ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ puiˉ ve yoˬ. Le chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ hk'e maˇ heˆ law. Le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le, Sawˉluꞈ awˬ tan Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ leuˆ pehˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Saˍmo-eˍlaˆ te leh awˬ hoˉ ca leuˆ tcuh ve. Iˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ leuˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ g'aˇ peu-eˬ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ a shu cawˬ le. Heh hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law. Daˍviˆ ehˉ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh, Oˇ kaˬ lo awˬ hoˉ leuˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ tawˇ teˇ hkawˇ yaw piˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ. Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Awˬ to yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi k'awꞈ nyi chehˇ leh, k'awꞈ nyi chehˇ leh naˍ, oˇ teˇ yehˬ mehˆ teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw ceh teˇ hk'e taw taw paw sha ve hk'aˬ hk'e te paw sha la ve le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te pa taw leh chi taw taw paw sha la ve le. Ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ gaˇ tcuhꞈ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ mui caˇ gaˇ tcuhꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'e le ngaˬ ciˇ gaˇ tcuhꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'e le ngaˬ yehˇ caˇ gaˇ tcuhꞈ k'oˆ ve mehˆ shiˍ nyi leh leuˆ yuˬ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ shu hk'aˬ ma paw sha ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma pehꞈ laˇ ve k'oˆ ve nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi chehˇ ve chi, shu paw sha ve teˇ g'aˇ nyi chehˇ k'o, G'uiˬsha nyi ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ sheˍ law. Oˇ ve hk'a shuˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh shawˍ teh puiˉ ve, chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ, chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ chi hk'e cawˬ ve, chi teˇ g'aˇ maˇ biˇ lawꞈ ve, chi teˇ g'aˇ tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aˇ maˇ laˬ k'oˆ ve, chi teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh chaw yaˇ htaꞈ shawˍ teh puiˉ ve ngaˬ hui ve awˬ liˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi leh leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve shehˍ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve teˇ nyi teˇ nyi caˇ k'ai chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˆ ca chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw taˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ g'awˬ g'aw g'awˬ g'aw leh awˬ hk'awˇ ji ceh gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu ceh g'aw peuˬ-a ve yoˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu geh teˇ geh g'aw ve maˇ heˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ve mehˆ shiˍ chi a ma te le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ nyi hpehꞈ peuˬ ve, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi k'awꞈ nyi chehˇ le. G'uiˬsha nyi chehˇ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ chehˇ laˇ? Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve laˇ? Awˬ hk'aw hpawˇ hk'a gaˬ nyi leh awˬ hk'e nyi mawˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ chehˇ laˇ? Awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ naˍ paw nyiˇ paˉ k'awꞈ piˇ laˇ law. Laꞈ mehˍ laꞈ sha naˍ paw hk'a tiˉ na k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ paˉ tiˉ na ve hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ na, G'uiˬsha chi naˍ paw nyiˇ paˉ piˇ laˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi k'awꞈ te puiˉ ve, chaw paˉ na k'o chaw paˉ tawˆ-e ve k'awꞈ k'oˆ ve chi, awˬ pon awˬ leuˉ k'awꞈ te puiˉ ve, G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve, chaw paˉ kaꞈ na, chaw paˉ kaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw veuꞈ deh k'ai tuˬ k'oˆ ve. Teˇ ca pa taw yaꞈ nyi chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ na yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ ce. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ na ve chaw lehˬ, ha lehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, chaw suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve ce. Teˇ ca pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ a laˇ ve naˍ paw k'oˆ liˇ nyiˇ paˉ aˬ htoꞈ ma awˬ pon te ve le. Shu awˬ lawn k'oˆ ve k'o, a yehˉ a yehˉ k'oˆ k'o na puiˉ jaˇ, ka puiˉ jaˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ baoˉ baoˉ te leh teˇ hk'awꞈ oˇ ma 52 shiˉ cawˬ ve, 52 shiˉ maˍ piˇ ve k'o, shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ laˬ ve chi teˇ shiˉ maˍ ve, shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ laˬ k'o leuˉ yoˬ. Htaꞈ te le chaw maˇ na ve pa taw yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve naˍ paw chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon dawˇ law kuiˬ te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve le k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Shehˆ ma teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ hk'eun naˍ baꞈ shehˆ ma teˇ maˬ mawꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Mawꞈ k'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ tuˬ e le. Shu awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve laˇ. Mawꞈ k'aw chi yehˇ ve yoˬ. Shu awˬ lawn k'oˆ puiˉ jaˇ. Aˬ meh teˇ hkui hkui tcuhˉ teh leh bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ha k'aˉ law ha k'aˉ la k'oˆ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ leh G'uiˬsha geh lo hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬ meh teˇ hkui k'o hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve caˇ tuˬ chaw k'awꞈ g'awˇ keu ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, aˬ meh teˇ hkui k'o maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ taˇ caˇ mehˍ, chi caˇ k'o hk'e suh laˇ mehˍ, a shaꞈ ngeh la piˇ lawˬ ve mehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ te k'awꞈ g'awˇ keu ve yoˬ. Mawꞈ k'aw yoˬ. Aˬ meh teˇ hkui k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'o laꞈ sheh hk'a cawˬ ve laꞈ sheh chiˇ taˍ leh a laꞈ pawˆ law pawˆ law te G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Aˬ meh teˇ hkui k'o awˬ chiˇ mvuh a leh k'awꞈ tawˆ e kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ mvuh hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ cawˇ ve pa taw k'awꞈ hkui hpehˇ piˇ a ve. Aˬ meh teˇ hkui k'o k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ni, nawˬ meh ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ni. Choˬ kaˬ lo chi ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ve mawˬ k'o, peuˬ laˇ k'o, a pa teˇ liˇ chi teˇ g'aˇ meh chi hk'e cawˬ ve ceˇ k'oˆ leh shu aꞈ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'awꞈ hk'aiˉ tuˬ ve mawˬ k'o law le. Chi pa taw le, tcuh yaˇ Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve ha tehˬ ce le, ha tehˬ awˬ lawn choˬ kaˬ lo peuˬ g'aw nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve mawˬ k'o chi, teˇ hkui k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh a, teˇ hkui k'o daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw a, teˇ hkui k'o k'e a ma te le, G'uiˬsha geh bon lawˬ a, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ mawˬ k'o awˬ hk'aw lo tawˆ la piˇ lawˬ ve pa taw leh, ha tehˬ leh mawˬ naˆ hoꞈ hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ awˬ pon g'a piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ to ma awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve ceˇ, nyi ma shiˍ. Chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ leh k'o, yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ nyi k'o shiˍ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'a haꞈ laˇ k'o kaꞈ peuˬ a yuˬ mvuh ve haꞈ puiˉ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi bawˬ laˇ k'o kaꞈ maˇ teˇ k'oˆ nyi ma shiˍ chi ve a te a leh mawˇ nehˬ le. Suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ caˆ peuˬ awˬ caˆ tawˆ chehˇ leh peuˬ htaꞈ te le awˬ caˆ hk'a peu-eˬ tawˆ chehˇ leh maˇ nyi gaˇ k'o nyi bawˬ chehˇ ve kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ puiˉ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ aꞈ te leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ aꞈ pa taw leh chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ g'a lawˬ lawꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ naˬ to-e te piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ suh piˇ lawˬ htaˇ hk'a gaˬ te g'a ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ a suhˉ te leh g'uˇ suhˍ awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve a naˍ diˬ lonˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma a naˍ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ cawˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ nyi ma naˍ ve, shu htaꞈ nyi ma naˍ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. A shu yawˇ k'ai yawˇ nyi ma yawˇ te tuˬ ve ceˇ yoˬ. Leh shu htaꞈ beuꞈ ve, beuꞈ puiˉ jaˇ. A ciˉ te k'o beuꞈ ve, a ciˉ te k'o beuꞈ ve, beuꞈ ve. Shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, oˇ shu htaꞈ nyi ma zuhˆ laˇ k'o shu htaꞈ maˇ te leh hk'a mawˬ teˇ hteˆ baˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw tawˆ la ve, diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ puiˉ jaˇ ve, maˇ daꞈ ve a naˍ chi hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ hpu daꞈ leh, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ suhˉ ve hk'awꞈ nyi ha hk'awꞈ za pehˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ baˬ taˉ tuˬ cawˬ caˇ veuˬ le, baˬ taˉ veuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'eun chi a ma le k'oˆ k'o, laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ cawˬ law, daꞈ ve kanˇ maˇ maˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tiˉ te chehˇ le, maˇ daꞈ ve kanˇ tiˉ te chehˇ ve law. Maˇ daꞈ ve kanˇ, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ taˍ k'oˆ hk'e te yaꞈ kuiˬ chehˇ ve kanˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ law. Tawˇ e hpawˇ lo tcuhˉ tcuhꞈ maˇ te ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ nyiˇ paˉ hpehꞈ chehˇ law. Le, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le ce. Aˍbraˍhanˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve, Moˉseˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo juˇ fuiˍ teˇ taˍ cawˬ teˇ hk'awˇ cawˬ ve, Dawˍkaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Le, shu g'a mawˬ kuiˬ ceˇ kanˉ te maˍ piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh shu nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon ceˇ, shu nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ laˇ piˇ te leh, shu nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ piˇ lawˬ leh te chehˇ ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ hpehꞈ chehˇ laˇ. Kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, le Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, Kawˇlawˇsheˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 23 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, laꞈ sheh nyiˇ paˉ teˇ chi nawˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh te ve ceˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma taˍ laˬ taˍ piˇ a laˇ le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le. Ngaˬ teꞈ hteˇ puiˉ a laˇ, G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ a laˇ, G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ piˇ. Ngaˬ mawˇ tawˇ puiˉ a laˇ, chaw ceuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ leh awˬ hk'eun hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'o, hkui sheh nyiˇ paˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hkui sheh nyiˇ paˉ chi maˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, vaiˇ jaˇ mehˍ le a laˇ. Awˬ hk'aˇ maˇ gu sheˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ shiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw naˬ ve naˬ, oˇ naˬ ve naˬ, hkui sheh naˬ ve leh naˬ, Oˉ k'oˍ naˬ ve leh naˬ, hk'e k'o naˬ ve leh naˬ, kuiˬ sheh a pa sheh ve, kuiˬ sheh maˇ yeˬ ve pa taw k'oˆ ve, maˇ daꞈ kuiˬ k'ai k'o vaiˇ jaˇ. K'ai kuiˬ hteˇ ve cawˇ ve k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, kuiˬ sheh nyiˇ paˉ chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo tuˬ kuiˬ yaꞈ kuiˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Le, cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te ve taˇ heꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ tawˆ k'ai htaˇ, Awˬ pa geh g'a k'oꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ chi yawˇ shiˍ ve ceˇ. Taˍ shaˍ hkaˍ pawehˇ maˇ caˇ heꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ oˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ nyi ha Saˍtanˍ dawˇ tawˆ piˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ ve. Oˇ ve pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo Awˬ pa chiˇ aꞈ peuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha lo laˬ ve pa taw leh G'uiˬsha geh lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ ve pa taw leh, yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tu ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ bon meuˍ chehˇ ve, tu leh awˬ hk'e yawˇ veuꞈ taˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma chi k'ehˆ baˬ leh awˬ hk'e a ma te le, yawˇ ve cawꞈ cehˬ nyi lo hpaˉ ceꞈ teˇ maˬ tsuhꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkeh lonˉ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ keu leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve kuiˬ sheh tsuhˇ piˇ ve ceˇ. Tsuhˇ piˇ ve, tsuhˇ piˇ peuˬ leh yawˇ ve cawꞈ cehˬ nyi lo cawˬ ve hpaˉ ceꞈ yuˬ leh shiˆ piˇ ve, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve kuiˬ sheh gaˬ ve naˉ. Awˬ chawˇ jawˇ mawˇ nawˬ meh ngaˬ ve kuiˬ sheh tsuhˇ laˇ te laˇ, yoˬ e, nawˬ tsuhˇ laˇ k'oˆ ve, taˇ tsuhˇ taˇ tsuhˇ, ngaˬ ve kuiˬ sheh taˇ tsuhˇ. Nawˬ ve kuiˬ sheh ngaˬ maˇ g'a tsuhˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ leh, hk'e k'o yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve kuiˬ sheh ceh teˇ maˇ heˆ, ngaˬ ve laꞈ sheh, ngaˬ ve oˉ k'oˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tsuhˇ laˇ loˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ taˍ ve taˇ heꞈ chi a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ te puiˉ tuˬ ve kuiˬ sheh nyi paˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, a shu yawˇ ve kuiˬ sheh nehˉ awˬ chaꞈ chiˇ a laˇ k'o a ma te le, maˇ htawˇ gaˇ ve, shu ve kuiˬ sheh htaꞈ htawˇ leh tsuhˇ piˇ tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a le. Yaꞈ nyi chaw liˇ vaˇ liˇ chaw hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh ceh tiˉ tsuhˇ leh awˬ liˇ te chehˇ ve g'a mawˬ ve, kuiˬ sheh tsuhˇ daꞈ ve k'oˆ a mawˬ jaw le le. Pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve kuiˬ sheh tsuhˇ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu ve kuiˬ sheh tsuhˇ piˇ jaw le. Oˇ bon bawˇ yeˇ taˍ awˬ hk'aw lo k'ai nyi jaˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, k'ai maˇ puiˉ laˬ maˇ puiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve hkui suhˍ kuˉ a noˆ piˇ chehˇ laˇ ve g'a mawˬ le. A shu yawˇ aˉ hk'aw cawˬ ve awˬ e ve hkui suhˍ kuˉ a nehˉ maˇ noˆ piˇ g'a ve, shu te ve nehˉ awˬ shu te maˍ laˇ ve nehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon heˆ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ ve, kuiˬ sheh teˇ ceuˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ shawˍ leh hk'e a ma te le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi kuiˬ sheh a tcuhˉ tcuhˉ maˇ htawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ to ma awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ kuiˬ sheh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kuiˬ sheh daꞈ ve awˬ ceˬ te puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh yuˬ k'ai a veuˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'eun teˇ maˬ yoˬ. G'a veuꞈ deh k'ai tuˬ ve chaw yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te caˇ k'o daꞈ hehˉ le. Aˬ htoꞈ ma te caˇ k'o awˬ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ hehˉ le. Dawˇ nyi chehˇ ve, awˬ k'o teˇ nyi le le ngaˬ aˬ htoꞈ ma te k'o awˬ hk'e daꞈ tuˬ hehˉ le. Ngaˬ kanˉ te k'o awˬ hk'e vuiˬ ngeuˍ ngaˬ awˬ pon hpfuhˇ hk'aˬ ma loꞈ la tuˬ hehˉ le. Teˇ nyi le ngaˬ hk'aˬ k'ai tuˬ leh a shu leh ngaˬ awˬ chawˇ te tuˬ hehˉ le. Te ve awˬ chawˇ oˇ ve pa taw leh ngaˬ awˬ pon a myaꞈ hk'aˬ ma cawˬ tuˬ hehˉ le. Teˇ nyi le ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ chehˇ ve maˇ heˆ law. A shu yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo peuˬ maˍ laˇ taˍ ve. A shu yawˇ awˬ to teˇ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ hpfuhˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chi shu nyi chehˇ-aw law. Shu ve awˬ shu awˬ pon heˆ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ pfuhˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceˇ kaꞈ maˇ tawˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Chi pa taw leh, chi nyi hk'awꞈ chi nyi haˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve pa taw leh te yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw laꞈ nawˬ taˇ yuˇ daꞈ. Nawˬ yehˬ k'a caˇ htaˇ ca yaꞈ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha loˍ maˇ ca taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ awˬ pa awˬ e aꞈ chi hk'e te ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hpu taˇ shiˉ taˇ chi hk'e te ve maˇ heˆ laˇ. Shu aꞈ laꞈ nawˬ juˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ lu diˬ maˇ diˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ lu maˇ diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ taˍ ve, dawˇ yaꞈ taˍ ve, k'oˆ yaꞈ taˍ ve, maˇ biˇ lawꞈ taˍ ve g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yehˬ k'a ca htaˇ, a shaꞈ teꞈ taˇ htaˇ, kanˉ te taˇ htaˇ, maˇ daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo baˬ taˉ veuˬ. Leh a meh teˇ hkui k'o, ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha meh teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu te haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ jaˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui aꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ shaˍ g'a naˍ taˍ ve, nyi k'o lo geh g'a juˇ taˍ ve, kuiˬ shehˍ nyi paˇ shu co g'a dawˆ taˍ ve, laꞈ sheh nyi paˇ g'a htaꞈ tiˇ taˍ ve, oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo aˉ chi uˉ tcuhˍ k'awꞈ piˇ leh awˬ suhˍ g'a tawˆ taˍ ve, yawˇ ve awˬ shaˍ ngaˬ awˬ pon g'a naˍ taˍ ve, ngaˬ ve baˆ g'a ponˬ peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ yaꞈ la ve pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ taˍ peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve bon chiˇ mvuh puiˉ ve, bon hkawˇ shiˍ puiˉ ve, dawˇ nawˇ puiˉ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ veuꞈ deh leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.